Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Ingdeng Pho All Karbi Anglong Inter College Cultural Kachepati Dunjia Phan Thongnok Be College Atum Chesik Pon Nonke Wangji Arkoini Phai Kepen Krehini An Dongkacheng Thor Higher Secondary School Pathua Klamalong Kepa Doponji Mate Katalon Ponji Ingdeng Pho All Karbi Anglong Inter College Cultural Kachepati Along Kidunjia Phan Thongnok Be College Atum Chesik Pon Bomlu Alang lidup un anason anke Cepate dun labji lapen non amatke Ritnong chingdi Nimso kerong Lengpum sokjon hei hoisi Charlie pon bomlo Lapen ke damtang Bangso Inter College kebi Kachisik aningkan lapen Ingdeng hini kebi ahut sidami Thongnok Be College satumsi Best team long ponlo Lapen pininga bangke Thongnok Be College pensi Best team vanvek popusi Ning thelo pusi kekan ke thana bangpen nang pachini dun Dak Thongnok Be College pen Penele thosutami All Cup Bengaluru Inter College Ingdeng Pho dak dong paching chulong ki biji along matela tum ke talon ji along patti ji along ni tum Thongnok Be College pen tami mini ana bangke ni tum ani ke oli upes tami ni thom ni tum kan bari mamukha dun amukha ni chisi ke bom tin ta dun lapo un ana bangke dun lapo item ke pilong item bangke no make kan bari item bangke leng kum sokjon la pen ke renong chingdi ni sukirung lai hui halo la pen lum kora salun do la pen kape spoil in cepate do la pen bong o yalun do la pen borgera lun la hai hanri bong lun la hai bari malun do Lun sampung hai ave ma. Lun sampung tado la pen kape i spoil hin pathali ke ap la hai hin stamedo Kenal tu. Lakhain Koira Trok Dwarbagori constituency ke parlo Kohora Raidang Ingti Memorial Model Village Arong Arat Pen Longlea Patta Lapen Ason Kaching Thora Muanat Nang Silam Pipon Vek Nangji Busi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Anparta Dwarbagori constituency MSC Richard Togbi Forest Board Chairman Aphan Prabjen Pen Aduya Hoila Pen Tower Pen Chenglok Kaching Thora Muanat Ladak Aradatum MSC Richard Togbi Aphan Kerap Kelongji Pura Raidang Ingti Memorial Model Arong Asar Pen Chenglok Arong Ame Kardoan Aradatum Sodak Pen Nang Pipon Vek Nangji Busi Rong Asar Pen Chepang Rumponsi Pherangke Kahumri Damahut Nang Chethandun Rinti Tum ladak la don thong camera la jitu la raidang ti model village adon ke hedi jitu la ador khunang ke seng nang kim pi along le ni tum ke la border ke dai lo hedi ni tum han non ta ni tum la pota chibunai thek the aku pota ta long le la Idon dalam pesan ipak dalong lelang. ave lang e don da long le la Kisah puta dalong lelang. ave ke sa pota mane bipram da vela Fronta bilang. mane aprang prang la son dolo ta non nika si hini bangel hai ave aprang itamin non la tum ke hedi joy pe na ja si pini sanang ipo nang pet chet po hako mai me ke kar benglong ta mi adibasi do po hala bangaso ba hala ahom to ma hedi be po mum po hala adibasi bang jor bom hatu banang pet bom lama si laso ahoy bang hala tum sila Golaghat district sinang pet ik bom Tangte labang. Laso arong mate Raidang Ingti Memorial Model Village arong lake kedamtang Congress Sorkar Pen Akera Pipale Damlo isi open stage sahem contractor lake Hori Ingti se claim ponlo bonta patang pon pedetsi nonchari bom BJP a Sorkar Pen batai hini ke chok aphong BJP a song atum pen ot patang ponlo Rajen Ingti pen pusi Rongharat Pen chethan ponlo bonta tangka bang olai lapsi patang pon pedet pusi hada ke do hawar arada tum pen nang chethan dun Lasi Dwarbagori constituency MSC ake hai Richard Togbi aphan Bangso Puthak Prabjen Pen nang patang piason te pusi ke hang padopon der village seng lo la pente la bangso muarni si la bangso rat aphan lam pendang lo kadog ave kaching ki gaje than je phan bakilun ke kan je phan la bangso open estate nang ji Han Boka Pen Robinson Killing Karbi Anglong News la sila bangso open estate kikim pon kerang pon la ke 21/12 2010 aningkan Te labang so kontraktor kenang lithan pati ni ma. labangso a contractor la ke hai huring ti han lo Hamrena Birta Ningkan Trok Mahangke Thegarni Talon Pon Matijongni Phai Phoarni West Karbi Anglong Dongkamukam Rong Sopi Pathua Klam Waisong Stadium along Hamrena Birta Phong Trok Mahangke Thegarni Talon Pon
bangso amaya long sonjoy tok bi pen chepahem phu ponsi bang phutin ka che tong ke the ke ding man pen kaprek pherang ke klem bang atum pen tomu so che than det pen mahang ke thek ahim ing than pen phong trok hamre na birta mahang ke thegarni talon pon labangso amaya long alohi pen Rongbong Terang, Karbiang Long Life, Chief Executive Editor, Omega Mumin, All Assam Journalist Office Secretary, Promise Terang, News 7 Northeast, Lapen Penang An Kethe Kedinga Tumche Tong Dunsi, Ali Ralon Pen Hamren Abirta, Ache Thek Kepa Dingji Aphan Pura, Hirjume Hangpi Dun Rinti. Hamren Pen Sarlongki Rongphar, Karbiang Long News. Winter Knockout Football Tournament Samelangso Mini Stadium along Kapathu Angdung Kitipon. Matijongni phai player ni Samelangso Mini Stadium pathu aklamalong Samelangso Dongjar abi 13 na hemtun lapen adonara patum chepatir piponsi Winter Knockout Football Tournament Karlitang Kania Teron lapen Kavirong BP lapen Karlitang Kaku BP Tikimo amen pen football ke pathu ketipon Bangso ke pathu pang chengpon pe aprang Karlitang bang ke thomatum akai alamo chethan ponsi kachikimo amelur kaiponlo Bangso angdung kiti ke pathu pon lake Vojaru FC Borpung lapen Banpur FC atumang bongsi pathu ponlo Kapathu bomahut Vojaru FC Borpung atum kethek muchoda jok goal 3 pen Banpur FC aphan parem ponsi Vojaru FC atum chepahai ponlo Mojaritok biahin pen Suri pholapen trophy pidunlo ex engineer Rajan Englang ahin pensi Vojaru FC Borpung atum phan pipajir dunlo Kerem atum phan Bimola Teronpi Surike Thomlapen Trophy Ningkeme Pidunsi Samelangso Town Committee Chairman Robinson Rongpia Hin Pensi Pipajir Pon Samelangso Pen Longba Morning Tea Karbiang Long News Nali to mena pensi kategori pensi dak sama sona patudun na family Itu mina Cirebon Ibang antar Cirebon non ada pen itu long lian bang ini tuh batu tuh no pas ke batu tuh ini tuh lah mutrang area ating no bolang solong card 11 wa club tuh ne